al-amin fi zumratis sabiqin. Di antara nikmat yang besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia adalah nikmat aman, nikmat tentram. Hari ini atau pada malam hari ini, lebih kurang kalau 50 tahun yang lalu atau 56 tahun yang lalu, mereka yang hidup di zaman itu pada malam seperti ini adalah menunggu, ingin mengungkapkan kegembiraannya akan nikmat yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat kemerdekaan yang merupakan simbol daripada keamanan, simbol daripada kebebasan, simbol daripada ketentraman. Mereka berbunga-bunga menunggu kedatangan hari di mana Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada mereka keamanan dan ketentraman, untuk agar supaya mereka menyadari bahwasanya datangnya aman dan tentram dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ketika meminta kepada Allah Subhanahu wa taala akan negeri yang akan didiami olehnya dan keturunannya, yaitu Mekah, yang diminta oleh Nabi Ibrahim adalah nikmat aman. Rabbi ja'al hadza baladan aminan. Ya Allah, jadikan negeri ini negeri yang aman. Warzuq ahlahu minats tsamarat, dan berikan penghuni negeri ini pelbagai jenis buah-buahan, yakni berupa rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi yang diminta oleh Nabi Ibrahim untuk negeri Mekah pada waktu itu adalah nikmat al-aman. Disebabkan oleh karena keamanan itu adalah merupakan punca segala ketentraman orang yang hidup di negeri yang penuh dengan aman, penuh dengan ketentraman, merdeka daripada segala orang-orang yang ingin berbuat zalim kepada penduduk negeri tersebut. Kalaupun orang-orang yang hidup di sebuah negeri ataupun di negara yang mempunyai rezeki yang banyak, akan tetapi tidak mendapati keamanan, maka dia akan risau akan hartanya, risau kepada nyawanya, khawatir kepada rezekinya, dan tidak akan tentram di dalam hidup di sebuah negara ataupun di negeri yang tiada di dalamnya keamanan dan kenyamanan. Oleh karena yang demikian, yang diminta pertama oleh Nabi Ibrahim akan sebuah negeri dan negara pertama yang diadakan di atas di muka bumi ini untuk menjadi kiblat kepada umat Islam, negeri Mekah, yang pertama diminta oleh Nabi Ibrahim adalah Rabbi al-hadza baladan aminan. Ya Allah, jadikan negeri ini adalah negeri yang aman. Daripada aman inilah seorang mukmin diberi oleh Allah Subhanahu wa taala nama mukmin. Nama Allah pun juga mukmin. Kedua-dua nama itu diambil daripada arti aman. Apakah mukmin dinisbahkan kepada Allah, dan apakah arti mukmin bila mana dinisbahkan kepada manusia? Manusia yang mukmin adalah yang orang lain itu aman daripada bahayanya. Mukmin yang memberi keamanan, mukmin yang menjadi sebab keamanan. Mukmin tidak diberi nama mukmin kecuali bersedia untuk tidak mendatangkan perkara yang mendatangkan mudarat kepada orang lain. Mukmin adalah orang yang bersedia untuk menyebarkan keamanan kepada orang lain. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala yang nama salah satunya dalam Asma'illahil Husna adalah Al-Mu'min, yang maha menurunkan keamanan, yang maha memberi keamanan. Seorang yang mukmin itu tidak akan menyebarkan keamanan kecuali bila mana diambil cara mengamankan itu daripada nama Allah Subhanahu wa taala Al-Mu'min. Tak seorang pun mampu menyebarkan keamanan atas nama dirinya sahaja mukmin bila mana tidak kembali kepada yang maha memberi keamanan, yaitu Allah Subhanahu wa taala yang namanya mukmin. Demikian juga keislaman ataupun ketentraman, yang dengan nama Islam itu adalah damai, yang dengan nama Islam adalah nyaman dan tentram. Diambil nama seorang muslim itu dengan nama muslim daripada salam, daripada Islam, dan nama Allah pun juga adalah As-Salam, yang maha memberi ketentraman, yang maha memberi kenyamanan. Dengan nama Allah Subhanahu wa taala As-Salam adalah merupakan satu message kepada umat manusia, agama yang Allah turunkan dengan nama Islam yang diambil daripada nama Allah As-Salam, agar supaya seorang yang dirinya itu diberi anugerah oleh Allah untuk menjadi muslim adalah menjadi sebab kepada orang lain menyebarkan ketentraman,
menyebarkan kenyamanan, tidak menjadi sebab kepada orang lain, menjadi sebab kepada orang lain mengganggu dan menyakiti al-muslim. Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, kata Nabi SAW. Seorang Islam itu adalah yang orang lain selamat daripada bahaya tangan dan juga mulutnya. Bahaya tangan yang mungkin mendatangkan mudarat, bukan hanya dengan pukulan tangan, dengan senjata, dengan pisau, dengan apa saja, dengan tanda tangan yang merugikan kepada orang lain. Ini bahaya juga memudaratkan kepada orang lain. Seorang muslim tidak akan melakukan yang sedemikian. Muslim juga yang menjaga mulutnya daripada menyakiti perasaan orang lain dengan maki-makian, dengan kata-kata yang menyakitkan perasaan orang lain. Seorang muslim adalah orang yang menjaga mulut dan tangannya daripada perkara yang memudaratkan, menyakiti orang lain. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maha guru yang mengajarkan arti merdeka kepada kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kemerdekaan yang sebenar bukan hanya terhad kepada seseorang itu meraih keamanan dan ketentraman sahaja, akan tetapi seseorang yang merdeka adalah seseorang yang menyadari dirinya sebagai seorang insan yang terdiri daripada apa yang disebutkan tadi oleh Ustaz Muhammad Afif, adalah terdiri daripada akal, terdiri daripada hati, dan terdiri daripada tubuh badan. Seorang yang merdeka adalah orang yang memerdekakan akal pikirannya, yang memerdekakan hatinya, yang memerdekakan tubuh badannya daripada untuk menjadi hamba kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Untuk akalnya tidak taat dan patuh kecuali kepada suruhan Allah Subhanahu wa taala, dan hatinya tidak ditempatkan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tubuh badannya tidak dipergunakan kecuali apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu hamba yang merdeka. Akan tetapi seseorang yang mendakwa dirinya merdeka, akan tetapi akal pikirannya itu adalah dijajah oleh hawa nafsunya, hatinya dijajah oleh hawa nafsunya, tubuh badannya dijajah oleh hawa nafsunya. Dia adalah hamba yang tidak merdeka. Dia adalah orang yang dijajah oleh penjajah yang ada di dalam hati manusia itu sendiri. Manusia di zaman jahiliyah pada waktu itu dijajah oleh akal pikirannya untuk tidak menyembah tidak menyembah kepada Allah. Manusia di zaman jahiliyah pada waktu itu adalah dijajah oleh hawa nafsunya dengan hanya memenuhi apa yang menjadi hasrat kepada hawa nafsu. Demikian dijajah tubuh badannya tidak dipergunakan kecuali untuk menyakiti, menzalimi kepada orang lain. Sehingga datang seseorang yang membawa arti kemerdekaan yang sebenar. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, penghulu kepada semua pejuang yang membawa kepada kemerdekaan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, komuniti masyarakat Arab yang pada waktu itu dijajah oleh hawa nafsu dan pikirannya serta akidah yang batil, dibebaskan oleh baginda Rasulullah, dimerdekakan oleh baginda Rasulullah, diberikan wawasan yang luas oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga didapati seorang di antara mereka yang dikenal amat menghormati dan meyakini menyembah kepada berhala-berhala sembahan mereka, seperti Sayyidina Umar bin Khattab, yang terkadang mereka masyarakat jahiliyah membersihkan, memandikan kepada patung-patung berhala sembahan mereka. Demikian mereka terbelenggu, terjajah dengan akal pikiran mereka sendiri yang batil, daripada keyakinan akidah mereka yang batil, sehingga menyembah kepada perkara yang batil, melakukan perkara yang batil tanpa disedari kalau dirinya adalah dijajah oleh akal pikiran yang tidak merdeka, sebagaimana setelah dididik oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keluar daripada rumahnya ingin membunuh kepada Rasulullah, dipenuhi dengan amarah atau kemarahan yang luar biasa, ingin membunuh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sementara adik perempuannya yang bernama Fatimah terlebih dahulu memerdekakan
hatinya daripada menyembah selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara akal pikirannya dimerdekakan daripada diganggu oleh keyakinan-keyakinan yang batil daripada khurafat jahiliyah yang ada pada waktu itu. Berusaha untuk menggunakan akalnya memahami Al-Quranul Karim untuk bebas akal pikiran ini daripada hawa nafsu dan juga aliran-aliran pemahaman-pemahaman yang songsang pada waktu itu, untuk menjadi akal yang bebas dan patuh hanya kepada Al-Quranul Karim dan hati yang tidak ditempati kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka diberitahukan kepada Sayyidina Umar kalau adik perempuannya terlebih dahulu sudah merdeka, sudah masuk kepada agama Islam, beriman kepada pembawa kemerdekaan yang sebenar. Maka Sayyidina Umar bin Khattab yang pada waktu itu belum merdeka lagi datang ke rumah adiknya untuk memastikan apa berita yang sampai kepadanya adakah benar atau tidak. Didapati adiknya sedang membaca Al-Quranul Karim, panduan untuk memerdekakan akal pikiran manusia. Jangan cari merdeka dalam akal ini daripada buku-buku tulisan orang-orang yang lagi menjadikan akal pikiran kita dijajah oleh pikiran mereka. Akal pikiran kita mesti merdeka dengan Al-Quran. Akal pikiran kita tidak boleh dijajah oleh akal orang lain, karena akal orang lain itu adalah lebih kurang caranya sama dengan akal kita, boleh berpikir tapi terhad kemampuan pikirannya. Kalau kita ikut akal pikiran orang, entah daripada timur atau daripada barat, yang mengajak kepada kita untuk melakukan dan memahami, meyakini akan perihal hal-hal yang bercanggah dengan agama, maka akal pikiran kita adalah akal pikiran yang dijajah dan kita tidak merdeka dalam akal pikiran kita. Sayyidina Umar bin Khattab yang pada waktu itu dengan penuh kemarahan ingin membunuh Rasulullah, masuk ke rumah adik perempuannya Fatimah. Didapati adik perempuannya sedang membaca Al-Quranul Karim untuk memerdekakan akal pikirannya. Berapa ramai muda-mudi kaum muslimin sekarang ini yang memahami arti kemerdekaan dalam bentuk kebebasan kepada akal pikiran, yang berusaha untuk bebas dalam berpikir, untuk bebas untuk memilih pikiran atau akal pikiran Anda, buah pikiran Anda. Kebebasan yang Anda boleh dapat melalui buah pikir akal pikiran Anda itu adalah terhad karena akal pikiran Anda tidak dapat menjangkaui segala apa yang Allah ciptakan di atas muka bumi ini. Kebebasan Anda terhad dengan kebebasan orang lain. Kalau arti daripada merdeka, kalau arti daripada bebas, kita boleh buat apa saja, maka Anda salah di dalam memahami kebebasan. Tidak terlalu jauh untuk kita berikan permisalan apa yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Kalau saya seorang yang merdeka, di rumah saya boleh buat apa saja dalam rumah, tapi kebebasan saya terhad bila mana saya pasang radio IKIM pada hari Sabtu umpamanya, entah apa yang saya dengarkan dengan suara yang kuat mengganggu kepada rumah jiran, maka kebebasan saya mengganggu kepada orang lain yang orang lain akan marah kepada saya disebabkan oleh kerana saya mengganggu kepada mereka. Saya tak boleh mengatakan saya bebas untuk buat di rumah saya. Ya, di rumah saya, dalam rumahku oke. Tapi bila mana mengganggu kepada orang lain, maka hal ini adalah tidak dibenarkan. Bukan ini arti kebebasan. Kalau saya boleh berjalan di jalan raya yang ada dua lane, satu pergi ke hadapan, satu pergi ke belakang, saya tak boleh mendakwa saya bebas dari jalan raya, nak jalan di mana saja, maka akan berlaku insiden kalau saya berjalan di sebelah kanan saya. Demikian kebebasan itu mesti terhad kepada batasan-batasan tertentu yang bila mana seseorang berpandukan kepada akal pikirannya untuk mencari kebebasan, sementara akal pikiran ini terhad, orang tak akan jumpa kebebasan. Tapi bila mana akal pikiran seseorang itu dipandu oleh Al-Quran, yang terkadang apa yang kita paham itu bercanggah dengan Al-Quran, bukan Al-Quran yang salah, tapi pikiran kita yang salah. Demikian praktikal yang dilakukan oleh para sahabat radhiyallahu anhum wa ardhahum. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, seseorang yang menjadi contoh memerdekakan akal pikirannya. Ketika diberitahukan akan satu berita yang tak boleh diterima oleh akal pikiran, mungkin dikatakan oleh orang lain benda ini mengarut, tapi tidak kepada orang yang akal pikirannya merdeka. Dan kita amat memerlukan kepada memerdekakan akal ini dan juga hati serta tubuh badan. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq didatangi oleh Abu Jahal
dan beberapa orang yang lain dibagi tahu, ya Abu Bakar, kamu tahu apa kau punya kawan bagi tahu kepada kami tadi? Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, apa dia kata? Dan dia kata kepada kami, semalam dia pergi ke Baitul Maqdis, lalu patah balik pergi ke Mekah. Itu pergi Baitul Maqdis, sebulan pergi, sebulan balik. Itu ikut hukum wajib akal. Rasulullah ketika memberitahukan perkara itu di hadapan kaum musyrikin, termasuk Abu Jahal, sebahagian orang yang masih terbelenggu dengan akal pikirannya, yang belum merdeka akal pikirannya, walaupun cenderung kepada Islam pada waktu itu, cenderung kepada Islam, berada pada pintu Islam, ketika diberitahukan oleh baginda Rasulullah, saya semalam pergi Baitul Maqdis dan patah balik, hari ini tepuk kepadamu, macam mana boleh berlaku? Tak mungkin itu berlaku. Yang guna akal dan dijajah oleh akal pikirannya. Yang lain pula mengatakan ini mengarut, benda merepek. Orang nak pergi sana menaik onta saja itu 1 bulan pergi, 1 bulan balik. Engkau berjalan kaki boleh pergi sebahagian malam saja. Kalaupun pergi balik 1 bulan, mereka tak percaya. 1 minggu lagi tak percaya. 1 hari lagi tak percaya. Sebahagian malam diceritakan oleh Rasulullah. Akal siapa yang boleh terima pada waktu itu? Yang boleh terima akal orang yang merdeka. Yang tak boleh terima akal orang yang tidak merdeka. Seperti Abu Jahal, seperti orang-orang yang hidup di zaman pada waktu itu yang tidak merdeka akal pikirannya, mana mungkin. Tapi Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika diberitahu, kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, enggal bagal sadak. Kalau dia berkata begitu, macam mana engkau bagi tahu kepada aku? Memang dia benar. Aku lebih percaya yang lebih daripada itu. Yang lebih daripada itu apa? Ini Nabi belum cerita lagi perjalanan Mi'raj daripada Baitul Maqdis menuju ke langit. Baru perjalanan daripada Mekah ke Baitul Maqdis, orang dah tak percaya. Macam mana agaknya kalau Nabi kisahkan aku pergi naik ke langit? Orang akan mengatakan entah tak ada kata-kata yang lebih itu akan dikatakan oleh mereka kepada Rasulullah. Sebab apa? Sebab akal pikirannya dijajah. Sebab akal pikirannya tidak merdeka. Berbeza dengan orang yang akal pikirannya merdeka dengan iman, percaya dengan Rasulullah. Enggak fakat sadak, kalau dia kata macam itu aku percaya. Aku lebih percaya lebih daripada itu. Yakni kalau diberitahukan yang lebih daripada itu aku percaya. Yakni kalau Rasulullah bagi tahu aku pergi naik ke langit, turun balik, datang pergi ke Makkah, aku percaya. Hakada orang yang akal pikirannya merdeka seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika mendapatkan berita-berita yang diberitahukan berkenaan dengan Allah dan juga Rasulnya. Kalaupun akal pikiran tak boleh terima, tapi kalau itu ada daripada Allah dan Rasulnya, akan terima dan mendustakan akal dan tidak mendustakan apa yang dikatakan oleh Allah dan Rasulnya. Ini akal orang yang merdeka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala kasih akal pikiran kita ini merdeka, supaya tidak menjadi hamba kepada akal pikiran yang terkadang seseorang bila mana menjadikan akal pikirannya rujukan kepada segala sesuatu akan terpesong tanpa ia sadari. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu ala ilmin. Tidakkah kamu tengok kepada orang yang menjadikan Tuhannya hawa nafsunya, wa adallahu ala ilmin, dan disesatkan oleh hawa nafsunya dalam keadaan ia mengetahui kalau perbuatan itu adalah sesat. Kenapa? Dalam keadaan dia sedar benda ini sesat dilakukan, sebab dia tidak merdeka. Dia adalah terbelenggu, dijajah oleh hawa nafsunya. Wa hakadha kaum muslimin yang hidup di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerdekakan akal pikiran mereka, memerdekakan hati mereka. Sayyidina Mus'ab ibn Umair yang dikenal sebagai seorang pemuda yang tidak merdeka walaupun zahirnya merdeka, yang dijajah walaupun zahirnya tidak dijajah. Penjajahan yang sebenar adalah bukan hanya penjajahan yang zahir, musuh yang menindas kepada kita. Ianya tidak lebih buruk daripada penjajahan yang ada di dalam hati kita, yang ada di dalam minda kita ini, yang banyak kaum muslimin dijajah tanpa disedari kalau dirinya dijajah dan tidak merdeka. Mus'ab bin Umair
Seorang pemuda yang dikenali dengan orang yang merdeka zahirnya, ekonominya bagus, mukanya handsome, disegani oleh orang lain, dihormati oleh orang lain. Kalau berjalan orang lain bagi tabe, yang hormat kepada dia, memakai wangi-wangian yang tak semua orang boleh mampu membeli wangi-wangiannya. Akan tetapi setelah memahami arti merdeka yang sebenar, memahami arti kebebasan yang sebenar, kebebasan yang berdasarkan dengan akal, pikiran, dan juga kerasnya adalah iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ia bersedia untuk memerdekakan hatinya untuk menjadi hamba kepada hawa nafsunya. Maka ditinggalkan ibadah kepada berhala untuk beriman kepada Rasulullah. Memerdekakan akal pikirannya, yang ia menyadari kalau dia masuk kepada agama Rasulullah, maka apa yang selama ini ia nikmati daripada kenikmatan-kenikmatan kebendaan dan material, yang itu adalah yang disukai oleh akal fikiran, akan diambil dan dirampas daripadanya. Maka oleh kerana akal fikiran Mus'ab ibn Umair adalah merdeka, maka ia pun tanggung resiko itu, dimerdekakan akal fikirannya apapun ancamannya. Dia pun memerdekakan tubuh badannya dengan menyerahkan tubuh badan ini adalah berkhidmat di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dalam peperangan Uhud beliau adalah orang yang merdeka dalam tubuh badannya juga dengan syahid di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditawar dirampas oleh ibunya hartanya dan dikucilkan ataupun dijauhkan oleh ibunya. Ibunya memaksa untuk kembali kepada agama musyrikin, menyembah kepada berhala. Ibunya mengancam tidak akan makan, tidak akan minum, tidak akan masuk dalam rumah, dan akan berada di bawah terik panas matahari sampai ajal datang kepadanya. Mencabar hati, emosi, dan perasaan, mencabar akal, pikiran, dan tubuh badan. Tapi orang yang merdeka hati, akal, dan tubuh badannya seperti Mus'ab ibn Umair, tahu macam mana untuk mengambil sikap kepada orang-orang yang mengajak dirinya masuk dalam penjajahan hawa nafsu. Mus'ab ibn Umair mengatakan, enggan untuk patuh kepada hawa nafsu, untuk dijajah lagi oleh hawa nafsu, untuk kembali kepada agama kaum musyrikin. Mengatakan kepada ibunya, Ummah, law indaki mi'atu nafsin wa kharajat wahidatun tilwal ukhra ma kharaju min dini Muhammad. Ibu, kalau kamu punya 1000 nyawa atau 100 nyawa, satu demi satu keluar daripada tubuh badanmu, aku tak akan keluar daripada agama Nabi Muhammad. Hatinya merdeka, akidahnya merdeka, tidak ada di dalamnya kecuali Allah dan Rasulnya. Tidak ada dalam akal pikirannya kecuali patuh dan taat mutlak kepada Allah dan Rasulnya. Tidak ada dalam tubuh badannya kecuali pergunakan untuk Allah dan juga Rasulnya. Inilah orang yang merdeka. Dan demikian ramai lagi para as-sahabat radhiyallahu anhum wa ardahum yang telah memerdekakan akal, hati, tubuh badan mereka daripada apa yang mereka mahukan kepada apa yang Allah mahukan, daripada apa yang mereka inginkan kepada apa yang Allah dan Rasulnya inginkan. Khamar pada waktu itu adalah menjadi satu kebiasaan yang orang tak boleh hidup tanpa khamar. Khamar pada waktu itu adalah lebih penting berbandingkan air mineral atau air putih, air suam yang diminum hari-hari, dan tubuh badan ini memerlukan kepada air. Tapi zaman jahiliyah pada waktu itu, khamar itu adalah lebih berharga, lebih penting, lebih diperlukan oleh mereka dalam kehidupan mereka keseharian. Tidak ada di setiap rumah pada waktu itu kecuali menyimpan barmil atau menumpuk daripada simpanan-simpanan khamar di rumah mereka, yang tidak seorang pun atau tidak ada satu keluarga pun melainkan akan menyimpan khamar pada waktu itu, disebabkan oleh kerana sangatnya mereka memerlukan kepada khamar. Akan tetapi mereka setelah menerima arti kemerdekaan yang sebenar yang dibawa oleh maha guru yang memberikan pemahaman arti kemerdekaan, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bahwasanya arti ketaatan kepada Allah dan Rasulnya itu mutlak walaupun bercanggah dengan apa yang kita kehendaki. Fa'asa an takrahu syai'an fa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum.
Ada kalanya kamu suka kepada sesuatu, tapi apa yang kamu suka itu mendatangkan perkara yang buruk yang diketahui oleh Allah. Terkadang kamu tak suka kepada sesuatu, yang kamu tak suka itu di sisi Allah Subhanahu wa taala akan mendatangkan kebaikan kepada kamu. Maka yang tahu buruk dan baiknya adalah pada hakikatnya Allah Subhanahu wa taala. Turun firman Allah Subhanahu wa taala. Setelah berperangkat khamar itu dilarang oleh Allah, ketika turun firman Allah, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuh. Ketika khamar dan judi diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tidak didapati tanah di kota Madinah pada waktu itu basah selain daripada turunnya hujan, melainkan waktu pengharaman khamar itu setiap rumah menumpahkan tong-tong simpanan di rumah mereka yang mempunyai banyak khamar, dituangkan di tanah di Madinah pada waktu itu, sehingga tanah di Madinah waktu itu adalah basah dengan banyaknya dituangkan khamar. Tanda respon mereka kepada memahami arti kemerdekaan yang sebenar, patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun mereka amat suka kepada khamar, walaupun khamar adalah menjadi sebati kepada mereka, akan tetapi mereka lebih memahami arti kepatuhan dan ketulusan di dalam arti merdeka, memahami apa yang dibawa oleh Allah dan Rasulnya, semuanya dikorbankan demi Allah dan Rasulnya. Maka khamar itu pun juga dibuang dan dituangkan di tanah kota Madinah sebagai tanda mereka sudah merdeka daripada terbelenggu dan dijaga oleh hawa nafsu mereka. Pada tahun 50-an di US diusahakan untuk pemerintah pada waktu itu ingin mengharamkan khamar, disebabkan perkara-perkara kriminal berlaku disebabkan oleh karena orang meminum khamar atau minum arak, yang jatuh dalam longkang mati, yang jatuh dalam longkang patah tulang, yang naik kereta eksiden hantam kasih mati orang lain disebabkan dia mabuk. Perkara-perkara terus dilakukan oleh mereka disebabkan oleh karena tak sedarkan diri. Yang peliknya, yang perlu menjadi iktibar kepada kita, bahkan kepada muda-mudi yang selalunya mengedepankan orang-orang barat dari segi kemajuan, walaupun kita tidak menafikan kemajuan, memang mereka adalah lebih maju daripada kita. Akan tetapi di saat mereka menghadapi permasalahan-permasalahan yang mengganggu akal pikiran mereka, stres, ataupun menghadapi perkara-perkara yang berat, yang mereka lakukan adalah meminum minuman untuk merosakkan akal. Mereka yang kita sangka, yang kita dakwa maju akal pikirannya, tapi bila mana menghadapi masalah mereka minum arak, yang arak itu adalah merosakkan akal pikiran untuk berpikir lurus. Sesiapapun juga, kalau sudah minum arak dan mabuk, dia tak tahu apa dia kata, kemana dia pergi, masuk longkang, tak tahu kenapa dia boleh masuk longkang. Sebab akal pikiran tak berfungsi normal. Sebab apa tak berfungsi normal? Sebab dia meminum dengan sedar kalau minuman ini merosakkan akal. Mana ada orang yang tidak berakal lebih daripada orang yang merosakkan akal pikirannya sendiri. Hakala mereka orang-orang yang tidak tahu nilai akal mesti patuh kepada siapa. Tapi kaum muslimin pada waktu itu setelah mendapat perintah dari Allah Subhanahu wa taala akan pengharaman khamar, semuanya patuh dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian arti kemerdekaan yang sebenar. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kesediaan kita untuk memerdekakan hati daripada tidak menempatkan di dalam hati kecuali Allah dan Rasulnya, dan juga memerdekakan akal untuk tidak patuh kepada sesiapapun kecuali Allah dan Rasulnya, memerdekakan tubuh badan, harta tidak dipergunakan kecuali di jalan Allah dan juga Rasulnya. Baru kita memahami dan juga menghayati arti kemerdekaan yang sebenar. Kalau tidak, maka kita zahirnya merdeka, tapi kita dijajah oleh hawa nafsu kita sendiri. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keberkatan majlis pada malam hari ini, majlis kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala akan nikmat aman, nikmat nyaman, nikmat tentram. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita di Malaysia ini kenyamanan, ketentraman dan kemerdekaan yang sebenar sebagaimana dijelaskan oleh Nabi Muhammad SAW. Tambahkan lagi keamanan di negeri ini, tambahkan lagi ketentraman di negeri ini.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan negeri ini contoh dalam keamanan dan ketentraman untuk negeri-negeri kaum muslimin di timur dan juga di barat. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kepada kita keamanan dan kenyamanan serta ketentraman, moga-moga Allah Subhanahu wa taala juga berikan nikmat keamanan dan ketentraman, kenyamanan ini di negeri-negeri kaum muslimin, di Mesir, di Suriah, di Tunis, di Libya, di Rohingya, dan juga di semua negara-negara yang mana kaum muslimin dalam keadaan takut. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala kembalikan keamanan dan kenyamanan kepada mereka, insyaallah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita yang berada di negeri yang aman ini ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mensyukuri nikmat tersebut, agar supaya Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita orang-orang yang bersyukur akan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala membuka hati dan minda kita untuk memahami arti yang sebenar daripada kemerdekaan itu, untuk memerdekakan hati dan juga akal pikiran daripada apa-apa yang membawa kita melawan atau bercanggah dengan apa yang digariskan oleh Allah dan juga oleh Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan Allah memerdekakan hati kita daripada hawa nafsu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memerdekakan akal pikiran kita daripada ideologi yang songsang. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala merdekakan hati kita daripada riya, daripada sombong, daripada ujub. Bahkan Allah Subhanahu wa taala moga-moga jadikan hati kita merdeka dengan dipenuhi rasa taqwa, dengan iman kepada Allah, dengan yakin kepada Allah, dan juga taat dan patuh kepada Allah dan Rasulnya. Amin, Allahumma amin. Dan moga Allah Subhanahu wa taala berkati kepada ahli jabatan kuasa Masjid Asy-Syakirin yang dihadiri oleh wakilnya di sini Imam Radhi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan beliau sebab hidayah kepada orang lain, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang membawa manfaat kepada orang lain, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala beliau dan kita semua seorang mukmin yang muslim yang sejati. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala angkat derajat Muhammad Afif yang sudah menyampaikan kepada kita, dan juga dengan kumpulannya untuk menyebarkan dan menaburkan kasih kepada kaum muslimin dengan kasidah-kasidah yang dialunkan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan beliau sebab menaburkan kasih kepada kaum muslimin untuk mengasihi Allah, Rasulnya, dan juga kaum muslimin secara khusus dan semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yushahidu fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amaraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.